Ce matin, samedi 23 mai 2020, le maire de Punaauia et ses adjoints ont été fraîchement élus lors de la toute première réunion d'installation du conseil municipal. Voici les résultats. Il y a 35 votants, dont 34 pour Monsieur Simplicio Lisson et un nul. La liste Tamari'i Punaauia de Tevaro Fritch entre au conseil municipal de Punaauia avec quatre élus et a apporté son soutien à l'élection du maire. Hiti FM a eu le plaisir d'interviewer Tevaro Fritch et Simplicio Lisson à l'issue de cette cérémonie d'investiture. Ah, donc, comme nous le savons tous, il y a un développement majeur au sein de la commune, un développement touristique qu'il convient absolument d'accompagner et de faire en sorte que la population de Punaauia puisse bénéficier, hein, donc, des effets économiques de ce projet. Et donc, c'est important pour nous d'accompagner ce projet. Et comme je disais en campagne, avoir un projet touristique, c'est bien, mais aussi il faut tenir compte de la situation de la population aux alentours. Et en l'espèce, donc, le projet de rénovation urbaine du secteur environnement, notamment de la partie montagne, me tient tout à fait très à cœur et j'espère que le développement de ce projet se fera de manière, donc, coordonnée avec la réfection, donc la rénovation de ce quartier, c'est important. Alors, Tavana, parmi tes 10 adjoints au maire, il y a deux nouveaux, Nicolas Bertholon ainsi que Raoul Kerebourg, des jeunes, une équipe jeune, dynamique. Pourquoi ce choix ? Alors, c'est un choix délibéré, donc, de ma part, de mettre un peu la jeunesse en avant. Et donc, Rauhere est la plus jeune du conseil municipal, mais elle n'est pas non plus néophyte. Elle a déjà navigué un peu dans le milieu de la politique au niveau de Moorea. Et donc, je compte beaucoup sur les apports qu'elle pourrait avoir, donc, de par sa jeunesse, au niveau du conseil municipal pour proposer des idées au service de notre jeunesse. Bien sûr, Nicolas Bertholon n'est pas un néophyte non plus. Je rappelle qu'il a été membre du conseil municipal, en tout cas de 2008 à 2014, par exemple. Donc, c'est un retour qu'il effectue aujourd'hui au sein de la politique, en tout cas communale. Et c'est avec plaisir, donc, que l'on travaillera ensemble au sein du conseil municipal pendant cette mandature. Tavana, e aha te aroraʻa nō te matahiti e ono i mua ia tāua? Te aroraʻa, te paturaʻa ia i tō tāua ʻoire, e patu maitaʻi tō tātou ʻoire nō tō tāua huiraʻatira, terā te manaʻo rahi e nehenehe e tāpeʻa mai. E au paʻi ia te mau ʻōpuaraʻa rahi, ʻo tē nehenehe e fā mai i roto i tō tātou ʻoire, te rau ānei nō ʻOutumaoro, teie mau hōtēra e ʻōpuahia ra e hāmani, nō te mea, tae noa atu ai te mau ʻōpuaraʻa nō te haʻamahuta i te oraraʻa faufaʻa nō tō tātou fenua e nō te ʻoire atoʻa. Tē hinaʻaro nei te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i haʻamoʻehia. I haʻamoʻehia e tō tāua huiraʻatira ʻo tē ora ra i te reira tuhaʻa, ʻia riro atoʻa te reira mau ʻōpuaraʻa i haʻamaitaʻiraʻa i te oraraʻa o te huiraʻatira. Nō reira, te reira te tahi ʻōpuaraʻa rahi atoʻa nō te mau matahiti i mua. Tae noa atu ai te mau ʻōpuaraʻa nō te fānaʻo e āteahia mai, i au te mata, te papa ture i fānaʻohia mai i te ʻoire nō te paturaʻa i tō tāua ʻoire. 10 mau mono tāvana tā ʻoe i māʻiti, tē vai atoʻa ra ʻo Rauhere, Rauhere mono tāvana tahito teie i Moʻorea. E, ʻoia mau, mea ʻāpī roa teie te mahine, ʻua ʻite ra vau ē, ʻua māramarama ʻōna i te arataʻiraʻa i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻo tāʻu ia hinaʻaro ra i tūraʻi maitaʻi mai, nō te ʻāfaʻiraʻa mai te toto ʻāpī i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nei. Tāʻu tiʻaturi ra e rave maitaʻi ʻoia i tāna tāpura ʻohipa nō te uʻi ʻāpī. Tē nā ʻō ra tō ʻoe reo i rave nei, hinaʻaro rave ʻāmui te ʻohipa. E, nō te mea ʻua iti rahi tō mātou, ʻua tomo tamariʻi Punaauia i roto i teie ʻāpoʻoraʻa ʻoire tā tātou, Punaauia, māuruuru maitaʻi te feiā tei faʻauta mai, tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te tāpura. E, ʻua hinaʻaro atoʻa vau e pōpō maitaʻi tō tātou tāvana ʻāpī. Tei riro ei tāvana mai roto mai i teie māʻitiraʻa tā tātou, e, ʻua iti rahi tō mātou. E ʻua ʻapo maitaʻi au i teie poroʻi mai roto mai iāna. I te parauraʻa ē, ʻua tae paʻi te taime e rave ʻāmui ana e tātou i te ʻohipa. E tē fāriʻi pōpō atu nei au i teie manaʻo, tei iāna rā te tāviri i teie taime, i roto hoʻi rā i teie ʻoire tō tātou. Nāna e faʻaoti, e aha te faʻanahoraʻa e tano e ravehia, nō te rave ʻāmuiraʻa i te ʻohipa. ʻUa ineine hope roa mātou, tō te pae o Tamariʻi Punaauia, te pae iti ia i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, i te raveraʻa te tuhaʻa, e maraʻi mātou i te rave, e tā te tāvana e faʻaoti, e hōroʻa i roto i tō mātou rima. Haʻapaʻo faufaʻa atoʻa ʻoe nō te pae ʻau nō te hau fenua, nehenehe atoʻa ʻoe hōroʻa e ʻapo maitaʻi te mau hiaʻai e vai nei i Punaʻauia nei. E, mea taʻa ʻē terā tiʻaraʻa tāʻu e amo nei, terā rā, mai te peu ʻua hinaʻaro teie tāvana tō tātou ʻia rave ʻāmui tātou i te ʻohipa, i niʻa atoʻa i te pae o te faufaʻa, ʻua ineine hope roa vau i te tāviniraʻa tōʻu nūnaʻa nō Punaʻauia. E, terā paha te hinaʻarohia e tō tātou nūnaʻa i teie taime.